Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Views and opinions Mga taga expressed by the Matalipni. host in this Yung- video
do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hindi man ako gwapo. Nathan, si Simon nagsabi sa imong gwapo ka? Pangyari. Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Lai. Kay Ma'am Rica Listana, good morning. Hoy, kay Madam Alona Kapitin. Yauna. Nakalunad na gali ni si Ma'am Alona sa modern jeep. Pasiring dyan sa Malolos. Sabi ni Ma'am Lai, nakalunad na ngaya ko sa modern jeep. Sabi ko tabi, Ma'am Alona, pag naglunad sa modern jeep, dahil siya magpundo dyan sa Matalip ni, diretso muna siya dyan sa Malolos. Tapos pag abot sa Malolos, diretso dyan sa Indo. Pag uli niya, pasiring dyan sa Matalip ni, magligid na sana siya.
Magligid tayo, taas bagayan, pataas bagayan. Magligid na siya pababa dyan sa matalip. Oy, Ohio gusto sa imas. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo sin Reparo. Ngayon pong aldaw kita ni Huwebes, Thursday na po. Pet sa 23 na kita kang bulan na Oktubre taon 2025. Sabayan po ninyo sa idong lingkod, sarong oras kita 7 to 8. Mag-orerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakalap po yan kan sa indong lingkod. Apoy po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. October 23, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, pag nanggad nyo paglingawas ang perming tugon ha, pag day tabi, imbitado day po magduman. Yo! Pag day tabi, imbitado day magduman. Ni Pansaro na permi kong tugon. Iringatan tapuan sa tuya mga sadiri. Tawara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Oy duman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnaan. Ta siya man sana po nakakaaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman na aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami Lord kan samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok, nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo asin Reparo. Good morning tabi Papadong. Kay Christine Ongkortan aka Boy. Good morning. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako man tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni Sir Mario Castelo, good morning. An sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Kunya pong aldaw kita nin Huwebes na Ma'am Malu Lim. Live na live po sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang General Manager si Maestro Neil Addoon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara. Sa lambang miyembros kang pamilya, sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing ini. No. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo asin Reparo sa Bicol Net TV. Nem.
O di, Webes na po kita ngunyan, mamalo. Kaskaso ng panahon na di. O di, pag Webes, anan maray? Ay boy, kumusta? Ano lamang, igwa pa dyan nakatana ka pa dyan ki Jintan Lad? Boy, ini ang boy na day mo masabutan. Oy boy, ano, may apod kaya? May Jintan Lad man dyan sa nadumanan mo? Boy, dapat digdi ka sana ta pertidigdan Jintan Lad ano. Inta sana si Ma'am Alona tapos si Ma'am Lai kung nagjijintan Lad man ini. Perti baga. Oy, Webes na po kita ngunyan, mga tugang, mga kabayan. May duwang Bicolano na nagtapduman sa PMA entrance exam ano. Kata daramon tado kung si Saysinda. Kung iba ano, balik na naman sa face mask pero mas maray na pa siguro kita no. Kana uusungod yan sa mga kalintura, sipon, ubo. Siguro sa transition man kang panahon na di. O duman sa labo kam norte tabi mga toga, pigsugo kang LGU na mag-face mask. Yo, bagay pa siguro mananggat. Dahil man sa tuya kim mawawara. Pag nag-face mask ka o garing ngunya na mga panahon ini, sabihon sa mo tabi mamlay, artihon man nga ni sila ay. Puro face mask pa man. Pero ang pinaka-importante dyan, ang purpose kang pag-face mask mo, dua. Halimbawa, kung ika may namamati, mag-face mask ka. Ang pinaka-purpose mo dyan, nganing dahi ka na makapaghawa, dahi ka makahawa sa mga pag-iriba mo. Yan ang primerong purpose kung nag-face mask ka. Ang panduwa tabi, nagpi-face mask ka, nganing protection mo yan, nganing dahi ka mahawaan kung ano man na virus. Sabi ni virus. Yo, nganing dahi ka mahawaan. Yan tabi ang purpose kang pag-face mask. Yo. So, dahi magkibarao. Ma'am Camille Celsistina, good morning. Maringani na perbi ka sana may face mask o lalo na ngunya na maundas. Makikihalo kita naman sa mga kadakul-dakul na tawo. O pasiguro na ang virus bagatabi mga tugang. Apod kay ni nakukuata man sa pakikisalamuha ta sa ibang tao. Tao sungon yan. May mga tatrangkilo ngunyan na bilog na pamilya na trangkilo. Ringat po kita ha. Dahil magkimaraot kaya. Sa kuya tabi sir mo sa Tangjin Dalandan flavor. Iyo. Patana daw man tabi ako kaya na Ma'am Camila. Kaya na Tangjin mo. Dahil pa ko nakatana kaya na patanaman daw tabi ako. Oy, Ma'am Leia Basaysay, good morning po sa mga taga Bakake. Siyempre, belated happy birthday man kay ABC President Kap Art Abela. Pasensya na tabi ka. Ika ngaya, imbitado ka na ka nagduma. So tayo ngayon lugod imbitado nagduma. Belated happy birthday man kay Mayor Shi. Kang bagong malinaw. Birthday ka sud man ni Mayor Shi. Anong yan? Nagduman ka? Artiyong ka talaga ngaya. Manantabi ABC President. Uy, ang tabayanan nito sa
sa Biyernes Tabi ABC Press Conscap Biyernes kitan restoryahan naman sa programang Bagong Malinaw ha 10 to 11 restoryahan lamang kita. Good morning Databi sa gabos na mga avid viewers mo, sabi ni Ma'am Leah Basaysay. Wow, Ma'am Leah, good morning. Sige ha. Oy, ang DepEd mga tugang suspindi na ang klase poon sa October 27. Sundo pet sa 30. Yo. Piga po dining wellness break. Pangalo kan sutoy mga estudyante tapos mga kamaestran. Kaya ngunya na Biyernes, Webes Biyernes. Puga-puga ngunyan ang mga pag-i-exam kan sa tuya mga chikiting o tasaron si man naman sindang daing klase sem break on sa Lunes sundo tabi sa Domingo o mabalik sinda November 3 na Lunes po iya yo. Sige, antabayanan po nindo ha, antabayanan po nindo duman sa programang Bagong Malinaw. Makakasabay niya to si ABC President Cap Art Abela akang SB Malinaw. Yo, ini ang tawong simplihon sana. Nagang nguris-nguris na niya sa gilid. No talk, no mistake ini. Simplihon sana ini. Maurag na mga sa bagay haloy ko naman kaya ni Bistado. Mga low profile na tao. Arog sana dapat kayo bako sumakarago na di. Ang iba dyan makarago. Garibaga sutrumpo na bako tanos supakalag kang supako baga. Makaragon ka ngayon oy. Ini si Cap Art Abela matinungon. Naramdaman ko lamang pagkawat ko kay Toki Trumpo. Ayos sa daw ngayon yung trumpo ko tamakarago. Sumahiroon ba? Pero pag abot kay Cap Art Abela, matinungon. So, pulido ng pagkataririk. Kung sa trumpo, sabi, biyo, nagkakaturog. May trumpo pa ngunyan. Ma'am Camila, may trumpo pa tabi ngunyan. Ma'am Leah Basaysay, may trumpo pa ngunyan. Sana'y gwapa di, mabalo daw garari akong magkawat kaya. Tapos ang kawat ko ito Ma'am Lisa doon sa doon ito sige hulay daw nindo kapira ka trumpo skap hulay daw kung pangkawat ko kay ito nakakaki nagkasya sa malinaw hulay daw nindo kung ano sukawat ko pa sige daw yo hulay daw nindo pwera kang trumpo may paborito pa akong kawat kay ito. So makahula may papremyo si ABC President Cap Art Abela. May papremyo natangayat ako mo tinuro. Ako na nga ni ngayon mahula ako pa mapapremyo. Iyo ha, ano pa sa paborito kong kawat apira kan trumpo? Elementary ako. Pag may makahula, pag may makaukod, may libreng load. Yo. Mahal kayo day ko po afford so pambakal so tabog-tabog da may ba man kalato-lato may ba man so tabog-tabog tabog-tabog
Sabi ni Ma'am Camila Sels, yan lang day ako tatao mag-mix murot no mapasa pati kamot ko medyo pasmado. Iwa. Sige. Shout out na tabi kay Octopusa LB. Ano? Octopusa LB. Dahan-dahan lang kamo. Salamat. Hiling mo na yan. Ano ini? So, grupong dala. Grupong dala na. Good morning po sa mga grupo kang dala na. Sa Bicol, hidap na. Yo. Yo, grupo ng mga dala na. Good morning. Sa Bicol, hidap na. Makahidapon ka ngaya. Yo. Oy, ang MSWDO kang Malinaw Albay Mak concerning 27 to 30 dyan sa Malinaw para sa mga senior citizen. Yo, ang tabayanan po nindo yang tanganing su mga senior citizen tabi Chanor Kapus, Chued Kapus, good morning. Tanganing su mga senior citizen makakuha na ki national ID ta required na sindangon yan. Apira kan su ID ninda sa senior citizen dapat igwa pa sinda ki national ID. Tapos ngayon pagkuha ngaya tabi Chanor ki national ID dapat niya igwa kang valid ID. Pangyari kang kinabanta eh. Paano kan suday mga ID? Taday kang makakakuha ki national ID, taday kang valid ID. Pangyari kang kinabanta sa Pilipinas kung malanaw. Oy, good morning tabi Chanor Kapos. Kumusta si Chued? Gari daan naubos ka mo dyan ha. Usungon yan pati so turutrang kaso, sipon, ubo, ta transition kan sa tuyang panahon ano. Ali sa tag-init, medyo palipot na kita. Kaya usungon yan, kaya iringat tabi ha, iringat. Sabi ni Mayor Shika Sudma, medyo patapos pa sa nasutang kaso dyan. Naubos palan ka mo dyan. Oy, Ma'am Ambi Bungalbal, good morning. Kay Sir June De La Rosa, good morning man. Sige. Ano pa? Ang sa tuyang mga anong pahit mo niya? Yun ha. Sige. Alas 7:25 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Aramon ta naman. Tagari nasa laog na kang Philippine Area of Bagyo na nga ni. Bagyo na si Salome. Bagyo na si Salome. Aramon ta muna sa Pag-asa ha. Aramon ta muna ang ganap sa Pag-asa. Uy, dispiras mo yan sa Barangay Balading, Barangay Pawa Kang Tabaco, and sa Syudad Caligaspi. San Rafael. Mapista na pala pista pala sa aga. Dispiras mo yan. Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning, Tabi. Magandang umaga po sa ating lahat. Update po muna tayo dito sa Binabant. Anong nangyari? Yan ang sinasabi ko dahil mo pagiroon. Madali ha, igwa ki pigbabantayan may ay nako, nawara si Pag-asa. Madali tabi ta. I-connecta tabi garare si Pag-asa. Iling mo na yan. Mayroon kayo ni si nawara lugod sa kontakta sa Pag-asa. Ay ano ini? Bako yan. Si Salome. Tropical storm na si Salome. Sige. Madali lang tabi At nawara su audio ni Salome. Pag-asa.
Pag-asa. Shh. Pag-asa. Tayo dito sa binabantayan natin bagyong si Salome mula sa nilabas natin Tropical Cyclone Bulletin kaninang 5 a.m. So itong si Salome ay nag-intensify into a tropical storm category kaninang 2 a.m. at ito'y huling namataan over the coastal waters ng Sabtang, Batanes. May taglay na lakas na hangin na 65 kilometers per hour malapit sa sentro at 90 kilometers per hour. Kanyang kilos sa converter ITCZ na nakakaapekto dito sa may Palawan. I-discuss po muna natin yung magiging track netong si Bagyong Salome. So yun po kung makikita natin dito sa ating nilabas na forecast track, lumapit po ito dito sa may Batanes at hindi po ito naglandfall. Yung sentro po niya ay lumapit dito sa may Batanes at inaasahan din natin ito ay magwi-weekend into a tropical depression category at ito po ay close approach or lalapit yung kanyang sentro dito sa may Babuyan Islands ngayong umaga at over Ilocos Norte naman mamayang tanghali or mamayang hapon. At inaasahan din natin magwu-weekend din ito into a low pressure area bukas bago po ito lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility at inaasahan pa rin po natin bilang low pressure area posible pa rin naman po ito magdala ng mga pag-ulan yung kanyang mga kaulapan dito sa may eastern section ng ating bansa. Kaya patuloy po tayo magmo-monitor at tutok po tayo sa updates na nilalabas ng Pag-asa. Dahil po nag-intensify ito into a tropical storm category, ang pinakamataas po nating tinataas ay signal number 2. Signal number 2 tayo dito sa may Batanes. Signal number 1 naman dito sa western portion ng Babuyan Islands, northwestern portion ng Ilocos Norte. Mag-ingat po ang ating mga kababayan dahil po sa mga malalakas na bugso ng hangin. Hinggil naman sa magiging paulan netong ni Bagyong Salome, inaasahan po natin ngayong araw ang 100 to 200 millimeters of rain dito sa may Batanes. At inaasahan naman natin bukas habang papalayo ng ating Philippine Area of Responsibility itong si Bagyong Salome, inaasahan natin hihina or mawabawasan yung mga significant rainfall dito sa Batanes, kaya't inaasahan na lamang natin ang 50 to 100 millimeters of rain. Pero ito po makikita natin, gaya po ng sinabi ko kanina, magko-close approach po siya dito sa may Babuyan Islands at Ilocos Norte. Ito po yung nilabas po nating weather advisory. Ito lamang po yung possible na maka-reach po ng 100 to 200 millimeters of rain o kaya 50 to 100 millimeters of rain. Pero inaasahan pa rin po natin, makakaranas pa rin po na maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Babuyan Islands, pati na rin dito sa Ilocos Norte, Apayao, Mainland, Cagayan, pati na rin sa may Abra. Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Kaya pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin na delikado po muna pumalaot dito sa coastal waters ng Batanes at Babuyan Islands. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw, inaasahan natin makakaranas ng stormy conditions dito sa Batanes, dulot netong si Salome. Rains with gusty winds naman dito sa may Babuyan Islands at Ilocos Norte. Inaasahan naman natin ang maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa may Apayao, Mainland, Cagayan, pati na rin dito sa may Abra. Para naman sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan po natin magiging maaliwalas ng ating panahon, pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mga tsansa po ng panandali ang buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi. Dulot po ito ng mga localized thunderstorm. So kung ngayon pong araw uulan po dito sa Metro Manila, hindi po ito dulot netong ni Bagyong Salome. Dulot po ito ng mga localized thunderstorm. Kaya ugaliin po natin i-check yung mga nilalabas ng ating mga local PRSD hinggil sa mga thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Lawag 25 to 29 degrees Celsius, Tuguegarao 25 to 31 degrees Celsius. For Baguio 18 to 23 degrees Celsius, Metro Manila 25 to 32 degrees Celsius, Legazpi 25 to 33 at Tagaytay 23 to 30 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan at
Mindanao, kasama na rin ang Negros Island region. Inaasahan natin dulot ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ, makakaranas sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Sa nalalabing bahagi naman dito ng Visayas, inaasahan naman natin magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon, pero asahan din natin yung mga pagbuhos ng pag-ulan lalo na sa hapon at sa gabi dulot ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 26 to 30 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 26 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. Para sa Cebu, 27 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. At Davao, 26 to 33 degrees Celsius. At yan po muna ang latest nating update dito sa bagyong si Salome. Next update natin ay mamayang 8 a.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan po tabi mga tugang mga kabayan, si Bagyong Salome. Yaon dyan sa may parting Batanes. Nasa signal number 2 ang Batanes and pasiring dyan sa may parting Babuyan Island. Pasiring dyan sa may Ilocos Norte. Iringat po kamo ha. Nasa taason ang bagyong si Salome, ano? Medyo harayo tabi sa Bicol. Sige, ringat man po giraray, taigwaki mga localized sa thunderstorm. May mga paguran-uran kaya nga ni kasubang gimauranon baga tabi siya. No, rali, subang gimauran-uran. Yan ang magbadara sa tuya ki sipon, ubo, mainiton, tapos bigla kang urano. Yan. Yan. Good morning, Tak. Naga kay Ma'am Helen Grace. Morning, aka Tak. Sige, alas 7:34 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Oy, salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha tabi manay Gina. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, ano? Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga nanganap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. MBY Dormitory, your home away from home. Sige kay Madam Maylene, salamat, ingat po. Siringman, mga tugang ang programa nga nidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang bagong Malinaw. Sabay tama dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Salamat! Yan po mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:36 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa. Makalipas lang po, ining importante sa ng pagiramdam.
Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review kukua sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na Makua, E. Corteza Building, Tigbi TV Abay, Paano 027-341-9219 Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Balik na tabi kita mga tugang alas 7:38 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali yun sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman, mga tugang oras na yan dara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, asin sa Capos Bilo Lotto Outlet, dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Alba. Balik po mga tugang sa indong lingkod. Ako mapo giraray si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Sando tabi kita alas 8 kunyan tabing Aldaw ni Nueves, October 23, 2025. Ano pa pigalata? Doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. O di dispiras na palantabi ngunyan na Manay Gina. Bispiras na po palan ngunyan dyan sa Barangay Pawa kan Tabaco, Barangay Balading kang Malinaw, dyan sa Syudad kan Legazpi. Ang patron San Rafael. O di bispiras, bispiras po ngunyan. Pag bispiras tabi Manay Gina, Ma'am Cecil, good morning. Kay ihadang Chairman Jodelyn Calyo, gana man giraray palan sulabnig kasubangyadi. Bata surug ko ta ako duman sa Bagatangki. Nagiling ako Ma'am Cecil kasubanggi ki Mayor's Cup dyan sa Malinaw. Ang nagkawat quarterfinals na ang nagkawat Labnig versus Bagatangki. Pudkini first time sa history dyan sa Malinaw na nagpartisipar sa mga upland barangays. Iyo, lalo na ining barangay Bagatangki. Mga matibay na so mga player kang Bagatangki tabi, chairman adi, ihada. Mga matitibay na palan magkarawat sa mga taga-barangay Bagatangki. Yugon mong tigbabayaan nga ni Sulabnig sa first and second quarter.
Pag third quarter, nag-uli na kaya ako ta. Aram naman sa nabaganindo ako. Dahil man pwede akong mapuyat. Bawal sa kuya tabi, Sir Javier, ang mapuyat. Ta baka maubos ini sa kuyang buhok. Dahil pwede ako tabi ihada na mapuyat. Tabatay gwapa ako kay tulo na sana ang buhok ko, pigbibilang ko tulo, baka matakdag pansaro pag magpaparapamata nga ako. Kaya nag-uli tulos ako. Kasubang giday ko na tinapos sukawa. Ayos, swerte so nahiling na kalbo kasubangge. Tagumina na sulabnig. Ako palugod so paswerte palan ka to. Di sige, congratulations, nahiling ko gana sulabnig. Duro di malaso sportscaster. Isa si Primo. Gata si Primo, do ba sa ibo? Si Primong Wilson, aram kuwad. Pag dispiras, yaong ka na naman. Patusiman daw ako, dinugan, sabi ni Ma'am Camila. Ngata, pero may si Primo sa mga bispirasan. Orang gini si Primo. Si Primong Wilson. Good morning, tabi. Duro di mala si Primo. Adi, ngata si Primo, ang gabat duman sa bagatangki. Uy, bako sa pag-anuhan na apresyar ko sa mga taga-barangay Bagatangki. May mga matitibay naman pala magkarawat. Aloy-haloy na kaya ako dyan sa Malinaw. Kang inot, kami man so nagpapakawat dyan. Kang SK Federated President katuso, amigo ko, si Stephen Abiñas. Maski kan mga panahon na ito, dahil kinag-iintra dyan na taga-Kinarabasahan, Bagatangki, Ngunyan. Ngunyan na Mayor's Cup, nag-intra so Kinarabasahan, Bagatangki, yan baga so mga hararayuon ng barangay kang Malinaw na ang agi dyan sa Pulanggi. Pero malinaw, ang agi ninda sa Pulanggi, yugo-yugon mo yan, madyan sana sa makawat sana dyan sa sentro kang Malinaw, harayuon pang iaragihan, sakripisyo. Di nailing ko kasubang mga maray naman pala niya ako minakarawat, bata mga malumpaton pati. Mga sabi ni Cons Nuli sa kuya, mga ano ngayon, rin mo, mga malarlang kaon yan minarulukso. Mara susaro nga ni dumandit pang makatandol sa ring. Grabe ang lukso. Iyo. Adi, congratulations sa yugo dun man so taga Bagatangki nakalawag sa quarterfinals. Dati-dati ang nakakalawag sa na dyan sa quarterfinals so mga taga dyan sa sentro. Siyempre nakanatad. Ngunyan nakalawag sa barangay Bagatangki. Iyo. Di congratulations tabi yan sa mga taga barangay Bagatangki. At yan tabi ihadang chairman. Interview ko at yan si Coach Monel. Mapo naman sa Mayor's Cup dyan sa Tabaco sa Sabado na yan. Bata may exhibition game. Ang may exhibition mga imported gari. Chairman, ihada. Kaya dyan duman sa programa ta sa tama sana 10 to 11 antabay ka mo interview ta si Coach Monel ang pinakamaurag na may exhibition dyan sa quarterfinals na may exhibition so mga taga Albay Bidya duman na naman mapasarali tabi ihadang chairman so mga taga Albay Bidya. Duman naman da tabi pasarali sa mga Tagalbay media pag quarterfinals na may exhibition pero sa
Sabado may maurag na may exhibition dyan. Yo. Sige. Mga matibay budak, mga mabuot. Nice game. Team Bagatangke. Mga sportsmanship sinda. Saludo tabi. Taga Bagatangke, sabi ni Chairman Ihada Jody Calio, Chairman John Ray Lastimosa. Ito si Chairman, itong Lastimosa. Sige. Ito pa na Chairman niya sa Barangay Bagatangke. Ito nga bako, so talagang normal sa basketball baga suna si Siko, normal suna na sa Sapuyong, normal yan sa basketball. Kundi pag nasiko ka, dahil mo pagbaloson man kisiko. Iyo, arog kayan dapat sports na nga ni. Amo? Sige. Oy. Hinda ka daw. Sige, Achanta, may interview kita kay Coach. Kang Inot, ang perming nanggagana ka ito dyan sa sentro, kang Malinaw, dahil man kiiba. O yung pagkatabi, Sir Javier, maski kami ka ito, kang panahonan mi man, dahil minapadaraog nang gadyan, so mga taga-sentro, dyan, Bagong Bayan, Poblasyon, Payahan. Yan na, tulong barangay na yan. Biyo, nagbuburongagan pati dyan. Nagbuburongagan, Biyo. Nagbuburongagan, Biyo dyan. Ngunyan, maugma ko ta so taga-Aplan Barangays. Nakalaog sa quarterfinals. Talagang, mailing mo talaga tabi si Javier, mga matibay na magkarawat. So, ako na-appreciate ko kasubanggi. Kaya medyo, sabi ko, dahil ko na ugaring tinapos dahil ko na ugaring tinapos sukawata, yun na nga niya, bawal tabi sa kuyang mapirot. Bawal sa mapirot. Dahil ka mo kaya, dahil ka mo kang mga siku-sikong normal yan, kung gusto nindo dahil body contact, ang kawat nindo volleyball. Volleyball. Sabi sa kuya ni Consnuli, maurag nga paring moks kung sa masunod nga igwaki tournament man ki volleyball. At si Consnuli baga para volleyball baga ya. Yako sige ta maadal na kung yung pag volleyball ta, pag may pakawat na volleyball tapalan ta ka. Serbisyo asin reparo. Ano? Volleyball, tapalan mo ako. Blakan palan, bako tapalan. Hinda ka daw. Bawal ngaya matunugan sa buwa mo. Kaya naguli ka. Dahil man, covered court ba ito? Nakakalo nga niya ako. Kundi pag nagkakalo talaga ko, alingahutan ako. Gusto ko, superming mapresko sa nampayo ko. Okay. Sige ta, 49 minutos tabi. Lipas ang alas 7 nin pagkaaga. Ang Department of Education mga tugang, suspindi ang klase poon tabi sa Oktubre 27, sundo Oktubre 30. Next week. Kaya bagangon yan, poon pa kasuod may mga exam na. So mga estudyantita, exam nin data sem break sa next week pon betya 27. Anunsiyar tabi yan mga tugang ni Department of Education or DepEd Secretary na poon tabi sa October 27 to 30 yan supigapod na wellness break para sa mga paratokdo asin mga estudyante. Sabi yan mga tugang ni DepEd Secretary Sani Angara, ang desisyon po na yan kasunod ka itong direktiba kan sa tuyang presidente na si Bongbong Marcos na inuton databi ang kapakanan kang mga paratokdo asin estudyante
arog na kang mga naapektaran kang mga nakaaging kalamidad, asin flu outbreak. May kalamidad na, igwa pa ki flu outbreak. So sabi mga tugang ni Secretary Angara, ang importasyon, importansya po, ang importansya kan sa tuyang kang pagpaingalo, importansya kang pagpaingalo asin pag-recover para sa mga paratukdo, mga estudyante na naapektaran po kang mga nakaaging bagyo, linog, asin itong mga matitinding mga trangkaso. Uso palan mo niyan tabi mananggad ihadang chairman na di ang trangkaso, kaya gari nagpapara ano naman ang sa kuyang dungoa gari balain ng pagmati ko kay po ang kay niki gintanlad nga ning mawara ini tayo ng panlaban ta. So mabalik po ang mga estudyante, mabalik ang mga estudyante ang All Saints and All Souls Day. Pagkatapos kang undas sa November 3, 2025, Lunes yan. Tas sa pitsa 31 bagaglaradong special non-working holiday. Pinagdeklara na yan kan sa tuyang presidente ang Malacanang sa pagi kang proclamation, na sa petsa 31 mga tugang dineklara na po yan na special non-working day for a long undas break sa pagi po yan kang proclamation number 727. Di ibig sabihin mga tugang puon sa Sabado long break it long weekend break kan sa tuyang mga paratukdo asin mga estudyante puon sa Sabado sundo po yan sa pitsa 2 pertiho na di. Good morning tabi Cons Adel Albano. Good morning, imbitado ka ba sa pista? Nag-imbitar kaya lang dahil man ako nagduduman. Yung baga supig sasabi ko tabi Cons Adil, na pag day imbitado day magduman tamakasupog baga. Marinig si Cons Adil ta pag may mga dumanan imbitado, ikaw pati ki official invitation, dapat tigwa kang imbitasyon tapag dae ka magduman. Ako gani baga maski pigirin-bitaran ang problema ko tadi ako nakakaduman. Kaya pag uni naman ang problema ko pag nagduduman man ako tata-imbitaran kita dakol akong nadadangog. Dakol ang nadadangog ko tabi konsadel. Bata tigdadangog ko man sana. Pag dakol ako nadadangog, lalo na kung sunag irestoryahan, day ako midbid. Taday man baga ako nagpapamidbid pag yaon dyan sa luwas. Ma'am Joy, sisay man nga yan, kalbong yan. Diyo. Kasi na ako nagre-ribok-ribok, pero pag nag-irestoryahan na baga, lalo na pag nagtargay-tagay, sige sana akong dangog kaya. Munan mo kan, may nadadangog ka na, huni pala niya siya, arog niya kinarog kan. O di, nadangog mo na. Kantawad-tawad nga, Mr. Hulbutana. Sabi nang gad ka nadangog ko. Ay, iyo nga yan si Mr. Hulbutana. Iyo baga nga yan, name. Para i-restoryahan tabaga nga siya, arog yan eh. No. Kaya pag may nadadangog ako, pigpopost ko baga sa social media. Ya ko nadangog ko man sana. Yan ang mas nakakabusog. Isyaran mo na ang nadadangog mo. Dakulon kang piyesta nga ni sa Bangkilingan tabi, Cons.
Dahil ko ta ako maduman. Kundi, sig paparachat na ako kang parkada ko. Dumigdi ka na ngayon pa di. At iya ko, makulog ang bitis ko. Dumigdi ka ngayon. Diyo, pag duman ko, dakol na sa mga nag-restorya. Dakol sa mga istorya. May mga piglilibak. Nadangog ko nang ga. Bata ang pag-arugbakan tabi cons. Kadaklan dyan, mga empleyado, ang mga bisita man. Madadangog mo niyang kung si tiglilibak, so amo ninda, so mga official nila. Oh, no. Tabi cons. Di, maringani tabi cons ta. Kung halimbawa, may madangog man ako na piglilibak ka, i-share ko tulo sa imo. Ya ako gari kung stiglilibak ka dumaan. Yan niya ako nadangog ko man sa naya. Ako baga pag nadadangog ko, di may source na ako kan sa kuyang information. Harap kan so nadangog ko duman sa bangkilingan. May nagagamit kang pangaran kang alkalde, nagpalusot ki kahoy. Yugon mo ya. Kaya pala nagparapos ito duman sa social media na ngaya yaon niya ako digdi sa opisina ni Mayor. Masiram nga pala digdi ang kape. Ito palang tabi kon sa Adel, may transaksyon kay Mayor. Hinapot ko si Mayor dahil man na pagkaaram ginamit sa pangaran ni Mayor para magpalusot kay illegal. Nakahoy dyan sa San Roque. Hunian matindi tabi kon sa Adel. Ang nabagsakan kay itong illegal na kahoy. So kalaban kang Mayor dyan sa Tabako. Nasala so dinalibiran kaya nagkaburukan. Oh, no. Nagkaburukan. Sabi kang binagsakan kang kahoy. Bata nga yung magkaiwal nga kami ni Mayor. Kata nga yata tig-deliver. Tigbagsak. Samo-samo da susarong nagpalusot ki kahoy. Ta igwa na ki Maritime Police. May mga nagdarakop na. Dahil nga takahuron ko nga kay ni si Mayor. Tapos igwa pang pigbabanggit nasaro pad ang bus. May bus da dyan sa City Hall. Diyo. O nina, sabi kang sunagdakop, maapod nga kita ki taga-media. Maapod nga kita ki taga-media. Sabi na kay itong nagpapil na ito na yun nagpa-deliver. Dahil nga yata, media ka baga nga ko. No. Pangyari. Baik na nga. Dahil ta na nga kay puwan ng media baga nga ko. Tapos nasururon tabi kon sa deal. Pati sa media nagamit. Media man pala nito. No. Nakapahit tayo. Iyan tabi sa pigsasabi ta. Iyan sa pigsasabi ta na ingat tabi kita ta. Makakaabot man sa nan sa kuya. Mga istorya nga rog ka. Nakakaabot man sa natabihan sa kuya ta. Dakol ang nag-i-restorya sa kuya. Ta aram mo baga ang saro sa mga pigtitiwalan pag-abot sa broadcast digdi sa may first district. Saro kita dyan. Ayan ang pagpapasalamat ko mana igwa nga yung kredibilidad din ng taong ini. Kaya sa mga baguhan tabi dyan na gusto nindo magmurmidya, magpaturo ka mo sa kuya o kaya kay Cons Adel na Albano. Tadakol man iyan na nadadangog. Magano ka mo pag oni masana masasabi ko. So gustong magmurumidya, magpractice muna ka mo sa salming. Hampangon nindo. Diyan ka mo sa atubangan kang salming. Haputon nindo.
ang salming kung diyan ka mo magpractice ba, magpractice ng magtaram, magbarita, diyan ka mo magpractice ha, atubangan kang salming. Ngunyan, pagka-practice mo, kung sadil, haputon mo sa salming, ano nga tabi bo salming, pwede na ako maging media. Pag sinimbag ka, kan salming, pwede na nga pwede ka na nga maging media. Okay, pasado ka na, duman sa salming. Ang sunod mong gibuhon, mag-exam ka, magkuha ka kin lisensya, mag-exam ka, pasaran mo muna, so KBP, tayaon duman sa mga ethics na dapat mong gibuhon o dapat dahil mo gibuhon. O yaon duman, nganing magiyahang ka. Ayo, pag napasaran mo ito, yan, certified, media ka na kaya. no. Kaya palang tabi Sir Mox, day ko yan napasar sa bio, taday pa ako pwede dyan. Iyo, ang primero, sa, ini ako kaya nagpunaw kay to sa salming. Pikampang ko sa diri ko sa salming, nagburbarita man ako. Tapos pigapot-hapot ko sa salming, ano tabi, pwede na ako maging media. O sinimbag pag ako kang salming, pwede na nga. Iyan, kung simbagon ka kang salming, ha? Simbagon ka. No. Ay, Ma'am Camila, pag dahil nagsimbag sa imo sa salming, ibig sabihon kan, dahil ka pa pwede maging media. Pag day ka sinimbag kang salming sa atubangan mo, day ka pa ngaya, day ka pa pwede maging media. Yo. Ay nindo pagarogo nitong so may transaction diyan sa San Roque. Nagpalusot ki kahoy gamit pasungaran ni Mayor Ray Bragais. Tapos pipapod kang nagdakop kang so maritime police, maapod niya kita ki media. Day ka nang magapod ta media ako. Pangyayari sa kinabahan. Nay ko po. Gibusan na nga ni ka mo kitama. Ano? Sabi ko so tama sana. Dahil mangki maraot pag guminibog ka kitama. Yo, oy, alas 8 na. Bisperas po ngunyan ha. Bisperas dyan sa Legazpi, sa Barangay Pawa kang Tabako, dyan sa Barangay Balading kang Malinaw. Ni sa natabi ang tugon ko ha. Pag day tabi imbitado, day tabi magduman. Yo. Ege. Uy, paaram na kita talo sa tuna. Sa pangaran ni maestro nila doon ni SM Sir Tony. Siyempre sa pangaran pa yan ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, kay City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila, kang SB Malinaw sa Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. Param na kita, salamat po sa mga parantabay niya to. Paki-follow, like, and share na lang. Kan sa tuyang programa nga ning mahiling man kang iba and makahiras kita. Kitamang impormasyon. Ako so fake news. Yo. Nga ning makaukod kitama. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Sa aga naman ha. 7 to 8 digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. At yan, 10 to 11 sa programang Sotama Sana. Diyos amigos, dumori ka to. Bye-bye. Iringat po kita. Asin Reparo.
information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod, ka Bicolano Worldwide.